Ég heiti Sólrún María og meðhjálpari og kirkjuvörður. Þetta Hvalsneskirkja. Hún í Hvalsneshverfi og kirkjan okkar Sandgerðinga. Hún var vígð á jóladag 1887 og tók eitt ár að byggja hana. Grjótið sem notað var í kirkjubygginguna bara fengið héðan úr nágrenninu. Var flutt á hestum og á ís hingað. Og þetta kirkjan okkar sem búum í Sandgerði. Og afskaplega falleg að byggja alþingishúsið sem voru fengnir til að byggja kirkjuna. Merkileg líka fyrir þær sakir að Hallgrímur Pétursson var prestur hér á Hvalsnesi. Eitt sinn sem þekkt sálmaskáld hjá okkur og fleirum sem